Takong nung sini kok TV wo kereng hormani rijom tamo ba tamo ni bagi nung kerengan nang katini pongkosang jorawo kisah serai ke sai kena gade. Pula na hambai sini kok TV news channel no. Angka jompu jola ni koroksa Maharaja ni kaputar ni ang obono sarana yo. Ang tini kerengmani region ka obono tabu je tung nukjari tongo sini diploma thani candidate dong bisingo beka kheklaimung ba bekawo kisa hamya nglaimung aba haini jra chini bisingo tung nukjari tongmani aba hai gobang social media rogo nukjari tongo engka boni bagai ang o news channel o kereng ma kerengkha jate chini tiprasaro aba hai ta nglaitung chini Maharashtra Saimano chini Maharashtra bo belaikeno talent ganang belaikeno sijak nukjak Maharashtra ni guideline ni bising pising solina nango chini guideline ni bising pising Maharashtra no solina ta khlaitung ang chini tiprasa joto chini tipari borong ang joto no obono message namo sungo noro kisa peacefully ke oje 2023 bahake parngai ba bahake sing Maharashtra no apply khlaiman abno wan chugu ching kisa bokhorok thanda khai ching mane Maharashtra no sabut khlai lekte tao o phonano rodi o phonano ta rodi o phonano rodi ab hai rok thalai ni ja khorok Maharashtra sabut ani ya kisa ko khawa kisa mane theleng man chi khai ja kha karon gabang borok ani komno ta godi ko mano ta godi mo no hai na kini mane o khanara bukan man thaka gaga na dia to khanara to ini bisa sen gabang ma aji na ji polis ko so dari saja dukha polis ko so dore ini di prasal ini niran bisa candidate yang lain MLA yang lain bitar yang lain di prasal pun lebih malam ya so sudah rime apa di prasal di bagi pun asal sama sayang maya tapi pago so so tadi amlo betul dukha asal jadi borong pun kelaimannya ketemu Maharaja je bo wan sugi remani bo ini sabu kelaimanai sabu kelaimannya sabu di prasal to koni wan sugi bo kelaiman engkangke kaisa candidate na thangangke ani candidate sugi nongnya candidate na thangangke bini qualification ka hango bini charitra ka hango tar mane no background hanango background hanango bini education hoite bini tom chamung ke borok bai hamjak naija aba hai borok nango je borok bono hamjak bono rkhake ba bono hamjak nai bango bono budnai aba hai borok nango ke Maharashtra je sawo jitega hariga one last fight meaning bo agami no bo chikon bisa dami bai bo bisa diman bai elan songia bo bini je regional party bo saimo bo topic success ni maya bo amno taklai waise bo bini jindagi bo sam khlai langne ni bo tito sama ko bruka bo agami no gobang ma jago bo pichiklai langmani je bo abo niam no ano candidate duwe mathana bagai ini tiri sakit family bit poli family na emle roi skiwo to nani aba hai doi bu chiklaya to prasa 13 lakh borono mathana bagai 13 lakh borono ban chena bagai bahike fiogai man bahike chini prasa no tagisha salai jang turi man abo bagai se bo bangwa man chini mo chiklaya sam klayo bo bini career sacrifice kai to gagan abo hai ro mono sanamo sungo tiprasar kisa peacefully ke o 2023 o je assembly o kisa par khane ni to aba hite assembly gobang mono phainai te kaisa ko no sunani musungkha je jongpui te kaisa to jongpui ya yang ompi nogor bateidu yang mandai rogo kok banglai ma candidate ni bagai MLA ticket ni bagai ai aba hai rokle nong yang ko to tong kok banglai mung parani elagani amba hai tabuk mo thani bisingo kok banglai jaro to tong khra aba hai to gobang jago tung mandai ro bong ti ro ta hai ko ta khelai ni mukha kha kati chini jong pu jolau bo kaisa ko su bukha bisu tong ma na hai ko no abo jong pu jolau ta su bu ge ta tong ma ro bu ya khani kong no bukhok bai te plai thara ya thaya ko ta ko tei ta ko pe pe plau chi khama ro bu ya ma ta ni ta ma ni ta su ga to chini jong pu jola je ato chini ato na ma ko te chi ta jola ro to ka ham ko li to ko thai no chini je chun asa khayo o jaga to je son ba se di
buddhai maharashtra no basadi ba onano basadi ke sini tiprasa bo Kurana tiprasa ya tahu na ya tiprasa jotono saimano sini agi dari kerja kamu sini baik kerja ya maharashtra lo ini ahai rok ni sini langsung itu Kenal tak kaisa kok salai ke tegi sani bagai tak kaisa kaini minit nawe kok salai sinai je tabuk di pramo thawo je IPF tirok phanya ni nei borok kok lai mani gakai te a jagani bising tei je kaini sit dinai nei sajak mani buba garabai kok lai mani ga abon bising ti borok duita sit be mani ya angai tabuk thangka BJP o pasta sit manai borok aro thangka tabuk sokla nowatia song ga kai tabuk abo gakai je IPF ti je te kaisa tongo GS ogu debroma bono tabuk ker khlaili ya nasikli yang itongkha IPF tirok ngene abono tei tabuk tamno wan sugnai ba tam sanai lukurona message tamro honai ang nino kok sumali to belakino nangmani kok no himano abo engkha jeng tabuk sini thanchani jora jeng tabuk sini ot maharaj thancha hani jotono no nungui tongmani jora jotono no welcome khaimani jora wo ob hairok nukhangke jeng nijra no bkha kaisa chikon hai bkha kaisa tam sachina abo norom hai nukjagi thango jeng kisisa sit ni bagai ba niji hamnani bagai simino hai nukjagi thango angka to saino sanamo sungo abo tabuk sini sar sokla sorom sung thangka borok bo motamuti leader ka hamtoti borok oba hai bujinai agi to maharaj ni logio eksomoye borok tongi kisa misa samung khai thena nukha angka borok oba ke thangmani hingka to inya karon tange himale sung sini tiprasa jotono bono maharaj no kaplai khane be dema jorao khai ni tomo jora so borok thangka angka abo ke thangmani hingka borok ni saksang ni bagi simino thangmani heklai ni saksak hamnani bagai ni saksak MLA ngai pot mane ni family hamui thanani abai nuga sing goto 5 bosor bo nukha sini IPF sono sing borok je demand sajak khlaimani a demand bo kono mungsano kono implementing ya kono chikon phano se implementing ya kangke abo bastobayon khaise ya bongni je demand a haken je borok tongi tong 5 bosor lai thaka ga tabugo abo hai kono demand chara without demand abo hai chara se borok ahike thamuka kangka to abo ni saksang ni bagai saimeya bong bisingo tamo bopik bong ni busu phaida tongi thangka amo tipra sarok no jawab ranai te 2023 abo te kaisa kok mo hangkai last kok nglaisinai last question je anon kaisa singsanai nang khorasa tiprasa amo khorasa tiprasa jeng tiprani busangei anon kaisa okong no question khai sinai do je tabuk tipramo tha maharaja je phaimani yagulo gobangma tiprasa orwo kubuni party thing tongnai tongo CPM tongo Congress tongo tai IPF tongo BJP tongo o tiprasa ro o je tiprasa hinjagi tongnai ro o kubuni party thangya kari bubagrani oro thancha phaiyi jodi so tongphaiga hangkai bobo hai abuni ni message bobo bani ni bukhungni kok bobo obo ani SMS nai tabu je bibinno party ho BJP hindi Congress hindi bibinno party ho chin tiprasa ro kisa misa tongi tonglayo angka nadi sini tiprasa ro buji theklayo jotono maharaj ni thani phakya kebo matchapan korolia kothai matchapan korolia phakya angka chini home minister je chini central minister rok chungno mungsa je chung maharaj sanmani abo mar nai no hne khayo sekisa ker khlagam taise ke khel khake mung kono no opatio bona ke nin borong nugo opatio bona ke nin borong nugo ekono rogobo nini saksang ni phaide ni bagai nong ni je demand sane kom aba hai ni kono ria borok to vote bank India government to vote bank abo kamno saimano vote bank bolte tabuk je sarkar phainai bonono bongni nahar phayo ma haida te borok ta khomto ka tau BJP ni borok tongo tai kun non tribal to tongo non tiprasa to tongo ke borok bisingo nin tiprasa to tongo ke borok maharaj no wanchugo nini borok kom kho asu bai nini demand mane sarkar maharaj sara chaimanai abo hai wanchugui borok
Chini Mane Chini Tibramatani, Demand on the care high, and the Jota Pakanka, Jeffruko, Tanai Dudina, Borok, the Dilutanga Apro, BZP one such of Chini Tiprasaro, Masapan Tanglia, BZP Ningue, Chini Motani, the Tonti Prasa, Tiprasa, one hang and the Borok, so no takes a Markama Hamatonga. Because in Tiprasanova, the Ganubo, Goborok, one Suvina or Tagalai. They had a taste of Haipina Abhai, you know, whether satisfying Hayabhai Nimatonga. Okay, last time Texas, Tarmano Tinity, but Harok, Hashiako, Hinino Manco. Asuk bos thangge family yagulo phano tabu mohara je heto mukti khiglai je chirok hogoi totla khok tiranai je bokor pesar kawoi je sak khame ngai amo haiki tiprasa da phane bage sacrifice khai tomani yagulo phano tabu tiprasa khasiya ko tabu buba grana sinia ko ngai tabu tiprasa thang lama sinia ko tar mane no tiprasa dok tabu khasiya ko hinja ko haida Kasia, Abahai Nungzagota, our shit, Kahetiket, the Bagay, Kashi, Basis, and Abahai problem Nungzago, or shit Batamabats and Kamama, ask me to kind of the process of the no Kashi on Hankai, the Tansalamo, Pavicamo, Hayadana. Kashi and the Tabu Ara Pijak in the Mongatako, the Tigase, and young will take a bonifun Panai. Nang by Jora, Rimanglaka, Tamogani, just Hanamusmani Cox and Kanaka, the Lukurano, no message, Tabu Lukuro, Nini message no Kanawi Lukuro, buses of the Kapur, buses of the Hamzak, Abatabu, and the Nashindi, Lukuro.